Sal ding·begenchim ong·oba, da·al ia Rongram Tea Factory, Rongramni cha industry-ko nina gita re·baaha. Ripengrang chakchike na·simang ia Rongram Tea Factory-ko visit ka·anio, ani angna hai an·ching mairike charangko taria aro charangko mairike tarina skang storage-o donachim, cold storage-rango donachim. Hai an·ching niangna, ian Rongram cha factory ong·a. Hai an·ching niatna. Cha factory. Irike charangko ra·baenga. Ino nike gatangenga gario. Ini kam ka·giparang. Ia chako nike donenga. Ia cold storage. Ia chako donani. Ia charangko nike dontokenga. Ianbo. Ian cold storage ong·a. Ia charangko donchakani aro ranatani ong·a. Ino balwarang re·baenga, ino ka·sinate bikona. Ino charangko done, ino kam ka·enga, niangna. Chako mairike donachim, ia nikenga, ian cold storage. Ia dal·begipa fan-rangko done bikona. Ia fan-ko gualate charangko cold storage-o ia nike donenga. Ia sambao ia fan-rangko dona. Ia chako ka·sinate ra·baenga. Ia niangna. Ia bentako ge donga. Five, six, seven storage, cold storage. Ian chako tariani. Ian cha processing unit. Ia heat ka·enga, ia walku. Ia heat-rangko an·ching nikna man·gen. Iano chako tarienga. An·ching ka·sine niangna. Ia heat ka·enga. Ka·enga. Iano cha ong·angenga. Ia cha ong·angenga. Ia chako bini gatenga ia. Grinding ka·enga, ia grinding ka·enga. Ia chako grinding ka·enga. Jamano ia kosako nikatenga, ia heat ka·atenga kosako. Ia chako grind ka·enga, ia grinding machine, ian grinding machine. Ia ka·sine ia iangenga, iako nibo. This is the way how to make tea. This is the Rongram Tea Factory or Rongram Tea Industry. Ia dal·gipa ia turbine. Turbine ong·a. Ia gimikan processing unit.